You are prepared when you are alone, when you pray, when you read the word, when you fast, when you do all those things. And then God is preparing you. You are at your port. uNkulunkulu uyakubhoyila ngendlela yakhe, bazalwane. Thina nesithe la ngangantshela ngathi asikateli lokunye, sisuke sitele ukuthi sitocushisana, sitonikana emandla kuze kuthi very soon singathi nasenta tintfo sitikhandze siside mandla. Haleluya! Sithi nkulunkulu, uhamba kona uye wethu, tivalele ekoneni lakho, uthi uNkulunkulu, ngimi nawe la. Uthini? Uthi le nkomishi angiyinathe noma angingayinathe? Athi hayi, natha mfana, it's a cup of suffering. Ube suthi, "Thank you, Jesus." Asembuyele kubo noma ubakhanza balele, angeke ubathuka, ubacoshe, uthi, "Okay madoda, akusenendzaba, but I'm ready for this situation." Jesus. People that are ready for any situation abafanani nawo. Wena ukha Yeah. Usola wonke umuntu longakakuboleka imali, yamsola. Wangakuvusela, umsola for good. Because uthanda ini? Bantu bakushayela tandla. Ngathi ngamine the very same voice like that, "Hosana, Hosana," bazi bandlala emasudu abo. Bandlala emathuba. Next time. Labakhanza abagcoke bathi bethelani lento. Sengamcabanga Jesu nje somile lapha abahlala bathi mbethekeni. Noma ke loyasele ngisuku lesele shosha last week yona. Wathi Yesu uvule nje ukuthi yeah, bethi hawu, unebe nemademoni leya last time uyikhipha. But since he was prepared, he says, "I don't care." Kube bekungakho ngitilima nina lapho, pastor. Ngisithe kangaka. Because uva ngathi silabantu bekufanele beme nawe noma kusesimeni esibuhlungu. Kanti abantu abakho, abantu abayikhona ukuyibetshela into lefanele inathwe nguwe. Ngabasona, thana ngifuna isonto. Nayo laceleni umuntu la kimi, very close position. Cabanga Judas nje, umuntu lobala imali. Phela umuntu lobala imali, emadoda, umuntu othembeke. Oh okay, nina ni understand. Ngicela Judas abe very bad. Umuntu wamtrusta ngemali, ukuthi uyamtrust. Ngakho lana nangingathi nje okay, sinika abantu imali, sinika James, James. Yabona? Shothi le trust when it comes to incane. But once namnika imali, shothi le trust yenu ningacangi. Jesu bamnyanya Judas. Abemtrusta nawe say lokhu kwahle lokhu. That's i-business. It is a business one. This one. Even coming to sell, you can sell me at any given time. He's a good man. So he deserved to honor. Akabe minister of finance. Even King Mswati ngeke akubeke emalini unless he trust you. Abemtrusta na Judas ukuthi ah, yabona nami na Judas ngiphethe isilwane semali. Kuthengisa kwasani, kuthengisa nalo lokhu lokubekile kusilwane lokho. So if you have that trust to an extent ukuthi angathengisa shona nami. Wena nangathi nami umuntu angakuthengisa, lo angifuni eceleni kwami. Woo, Jesus. Yazi singalinye ilanga umthakathi kwami enyenyisana, but kufuna uhlumbeka. Ubese uthi uNkulunkulu deka itafula phambi kwethi, hayi phambi kwabangani bami, phambi kwetitsa tami. If they are not around, ngibalo tawufakaza. Because they have to sit around me and see me dining on your table. That's when they will know whose God is supreme. That's why bazane siyababulala abathakathi, at the same time siyabagcina. At least ababone nasesiqala driver. At least ababone nasesiqala kuba netitho. And then they will say, "Surely goodness and Following that man. We thought siyamgiba but sosumile. We thought siyambulala but sosumile because he has trained himself for a hardship. Nole pasante kumpesh. I prophesy. Atingafi tonke titsa takho. Akube khona letitabona uNkulunkulu sathenga letafula. Akube khona letitabona uNkulunkulu sayenta letho lathembise yona. Laba nibe bathi wena ngeke uphumelele akabagcine uNkulunkulu kulomnyaka lo. Babona uthatha lelinye izinga. Babona uthatha lelinye izinga. Babona ukuthi because you are prepared. Oh my God, my Father. Kunebantu bazalwane lesingabadzingi bafile, sibadzinga baphila. Beve nokuthi sesivusiwe ethuneni. Akasho Jesu ukuthi laba labambethelako babulale uNkulunkulu wacele bagcine. Because I need him. Very soon ufuna ngivuswe mina. And ngibona labatoko. Bazalwane. Mina into nayo uNkulunkulu ami athi angivale manje. Uyathi ukuthi ngayiva make libhadle emoyeni wami ukuthi Jesu kwadzinga ukuthi agadwe titha takhe noma setitshela ukuthi timbulele so that at least nakavuzwa kube the very same titha letitawuthatha le message tiyise kubantu labakhulu labangangemakhosi. Letho uNkulunkulu lathe yento empilweni yakho idzinga ugadwe titha takho. Ngoba ngiyinto lene-access yokumikisa indzaba yakho enkosini. So asitidzingi tonke tifike. Olalo ngicatsi ufuna ngathi bulela tell Jesus I have a revelation. I need them. Because labafati laba bethi access to the king. But the kids at them they've got access to the kings. So let them be preserved so that they will take the message. And woo lithi nawufundza kahle iBhayibheli lithi uthi noma savile savusiwe Jesu bebangafuni lendzaba Jesu ihamba lithi bebaze bakhipha imali enkulu kubhadala abantu ukuthi ningayithi vu kana bathi ukuthi nature yabantu ungathi ungathi vu bayithi va wathi nje uyabona na ufuna ukuhlebela kahle ungasho nokuthi le ndzaba le uyabona ngithembe wena mngani wami ungayiniki lo muntu. I have received so many things aba kuba umuntu athi okay yabona indzaba le ina between mina nayo uthi nje ungayisho but ngalothi I trust you ngithi yabona already mina sengwesithathu kulenzaba nami ngento yangiphukela omunye lengitrusta ngive siyashisa lenzaba yabona indzaba le. Lo muntu lo ethi ngingayiniki umuntu. Since wena uright ngingakunika. Naye ayithathe ethi yabona le ndzaba le bekulungele ukuthi vele ungayitsheli umuntu ngoba nale ngithole ukuthi naye ngingayitsheli umuntu. That's why nginika wena. Kanjalo nomunye utawugibela nayo. Lo thithi ungathi anyuke nayo aye kadubula ayinike nomunye ethi uyayibona distance nangabe bakhashane bakumathepha sengingayisenda ngelicingo ukuthi but ngibhale lapha phasi ukuthi ngicela ungayiniki umuntu. Amen. So nalaba nabathi laba bangayithi vu abatanga kusisele ikhathi sethi bayihambise mbamba. Yeah. But if you are prepared for hardships, kunaletinye itinto ongeke ukucocele bayo. Kunetinto letatikhuluma naNkulunkulu no-two and uthula uthi duwe. Babathi bakunikanisa uthembeni lo. Lo no no lo ube wathi wena ukuthi Ngimi naye. Siseshashalazini. And somqinisile. And nyalo I'm ready to face the problems. I'm ready. Ngoba Jesu kube waya ngathi bangani bakhe sebamjikele noma abafundi bakhe bamjikele. Aha. Nanyalo igospel ngayihamba ngale ndlela. Yeah. Wathi nje angingasoli muntu ngoba mina sengiqinile mina I'm ready. Let me drink from this cup. Sukela kwanamuhla tshela makhelwane sukela kwanamuhla. If unathe kulenzisa. Shole uNkulunkulu.